kuno kunchewu kafukufuku atuza kuti kuli miyala ya bwino, miyala ya mtengo wapatali pansi pa nthaka apa mapiri monsemu. Koma anthu zimene bachita akadziwa nkhani ngati imeneyi amangowuzana okhaokha monga mmene alili, ndiye nkumangotumana inu kakachitaniza kuti pakuti, inu kakachitaniza kuti pakuti, dziko losadziwa anu ake kuno umangokhala mphawi wosadziwa kuti tichite chiyani chifukwa kudyerani masuku pamutu. Ife tionetsetsa kuti malamulo amene aziyendetsa za mining ni minerals akuno rare earths zimene ziliko kuno zikhale zakuti zizithandiza Malawi. Komanso ngakhale kwathu kuno tiyike barracks, chifukwa kuno kokha kulibe barracks, kwina ziliko, koma barracks kuno kukadalibe tiyika zimenezo kunoku kuti nonse kuno muzigona timalizi mumtendere, chifukwa ndi tauni yofunikira koposa makamakaso ni chitukuko chachikulu chimene chizichitika tikayamba mwakathithi za mining zimenezi. Chifukwa kukakhala insecure, kukakhala kuti kulibe chiletezo, sizigwira bwino ntchito, anthu azipitira kuba chuma chanu, inu nkukhalabe amphawi nthawi zonse. Nukamba izi kuti tonse titani titukikire pamodzi. Mwamvetsa pamenepo yani?